Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен чӑвашла кӑларӑм студире Ирина Николаева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӑван ене пуянрах та хитререх тӑвас тесе кашни хӑйӗн тӳпине хывать республика кунӗ чи ӗҫчен ҫынсем патшалӑх наградисене тивӗҫрӗҫ. Интернет тӗнчин тулашӗнчи чӑн пурнӑҫ техӗмне туйса чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе тӗнче курӑмӗ ҫинчен нумай ҫӗннине пӗлчӗҫ. Шупашкар районӗнче ҫамрӑксен форумӗ иртрӗ. Паттӑрсен ячӗсем манӑҫмӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ кун республикӑра Астӑвӑм тӑпри акци иртрӗ. Ҫуралнӑ кун ячӗпе Чӑваш Ене ылтӑн парнелерӗ. Беларуҫре иртекен Европа вӑййисенче Елена Бондарева мала тухрӗ. Чӑваш Ен ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Уяв икӗ куна пычӗ. Регионсен куравӗ, халӑх пултарулӑхӗн, ал ӗҫ ӑстисен фестивалӗсем, Акатуй тата ытти те. Тӑван республика пуласлӑхӗшӗн ырми-канми тӑрӑшса пысӑк ҫитӗнӳ тӑвакансене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Хисепе тивӗҫнисен йышӗнче 56 ҫын пулчӗ. Вӗсемпе Алексей Енейкин паллаштарать. Республикӑн тӗп уявӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн аллинчен патшалӑх наградине илесси калама ҫук пысӑк чыс. Ҫавӑнпа та хӑнасем тӗлпулӑва тӗплӗн хатӗрленсе, чиперленсе килнӗ. Михаил Игнатьев пухӑннисене ырӑ ӗҫсемшӗн тав туса уяв ячӗпе саламларӗ. Вадим Григорьев Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ, Марк Хазанзон культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятсене тивӗҫрӗҫ. Ветерансен юхӑмне аталантарассине тата ҫамрӑксене патриотла воспитани парассине тӳпе хывнӑшӑн республикӑн гражданла хӳтӗлевпе чрезвычайлӑ лару-тӑру министрне Вениамин Петрова Раҫҫей Президенчӗн Хисеп грамотипе чысларӗҫ. Нина Григорьева артист ӗҫне те пысӑк хак пачӗҫ. Чӑваш академи драма театрӗнче вӑл 58 ҫул ӗнтӗ куракана пултарулӑхӗпе савӑнтарать. Ман ӗҫе ҫакӑн пек паллӑ туни ман ӗҫех мар вӑл, пӗтӗм театрӑн ӗҫӗ. Театрта кам ӗҫлет, пурте вӗсем манпа пӗрле ӗҫлеҫҫӗ, эп те вӗсемпе пӗрле. Театрта пӗччен кӑна ним те тӑваймастӑн. Эртелпе, йышпа пӗрле мӗн те пулсан тума пулать. Вот. Малалла та пирӗн театрта ҫакӑн пек, мӗнле калас-ха, парнесем илме тивӗҫлӗ пулччӑр ҫамрӑксем те, ытти артистсем те. Чӑваш Республикин наградисене вара 45 ҫын тивӗҫрӗ. Прокуратура ветеранӗсен пӗрлешӗвӗн хастарне Евгений Жучкова тата Владимир Семенов артиста республика умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медалӗпе чысларӗҫ. Патшалӑх Канашӗн аппаратӗнче, банкра, издательство тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе ҫар ҫыннисем Чӑваш Республикин Хисеп грамотине илчӗҫ. Тав сӑмаххи каласшӑн Чӑваш патшалӑх ӗҫченӗсене, депутатсене ӗнтӗ. Социаллӑ пулӑшакан, вӗренӳ тата спортпа сывлӑх сиплекен министерствӑсене питӗ пысӑк тав. Ну, уйрӑмах, Михаил Васильевич, сире те ҫав республикӑра пире валли общественниксене ҫавӑн пек майсем, тӗрлӗ майсем тупнӑшӑн вӑрҫӑ инвалидсем, хальхи вӑрҫӑ инвалидсем, шкулна пӗр федераллӑ льготниксем, ну, вырӑнта пирӗнпе мӗнле ӗҫлеҫҫӗ, пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Мӗншӗн тесен Россия шайӗнче лару-тӑрусене сӳтсе янӑ ӗҫне чӑвашсем яланах малта. Уявра ҫавӑн пекех сывлӑх сыхлавӗпе вӗренӳ, культура, ял хуҫалӑхӗнче, промышленноҫра тата ытти ҫӗрте чылай ҫул ӗҫлесе пысӑк ҫитӗнӳ тунисем хисепе тивӗҫрӗҫ. Маншӑн вӑл пулса ҫав тери кӗтмен ҫӗртен. Вот, ҫавӑнпа ӗнтӗ ку награда манӑн коллектив ӗҫленин результачӗ. Ҫавӑнпа коллектив малашне тӑрӑшса ӗҫлеме тӑрӑшӗ, чтобы ҫӗршывӑн экономики лайӑх ӗҫлесе пытӑр тесе. Ҫавӑншӑн тӑрӑшмалла. Чӑнахах та ахаль мар ӗҫсем тӑватпӑр пуль эпир паянхи кун культурӑра ӗҫлекенсем те, ытти сферӑра ӗҫлекенсем те. Тем пысӑкӑш тав сӑмахӗ калас килет пирӗн пуҫлӑха, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне ҫакӑн пек пирӗн ӗҫе ҫӳллӗ шайра хаклама пултарнишӗн. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑйсен ӗҫне чунтан парӑнса пурнӑҫлакансене алла ҫыхмалли сехет те парнелерӗ. Патшалӑх награди илнӗ ятпа саламласа ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу сунчӗ. Ҫак хисеп сире хавхалану кӳрессе шанатӑп, терӗ вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев. Шупашкарпа пӗрлех Республика кунне пӗр-пӗр районта ирттересси йӑлана кӗнӗ. Кӑҫал уява Улатӑр районӗнче анлӑ паллӑ турӗҫ. Кивӗ Эйпеҫре уявӑн тӗп ӗҫ-пуҫӗ этнографи паркӗнче иртрӗ. Ял пуҫӗнчи пил гектар лаптӑка ятарласа Республика кунӗ тӗлне хатӗрленӗ. Хӑнасене вырӑс, чӑваш тата ирҫе халӑх ҫи-пуҫне тӑхӑннӑ ҫемьесем ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Уяв лапамӗнче ятарласа пураланӑ ҫуртсен умӗнче ял ҫыннисен йӑлана кӗнӗ ӗҫӗсене кӑтартса пачӗҫ. Пыл хурчӗ ӗрчетни, пулӑ тытни, утӑ ҫулни тата ытти те. Ӑстасем вара хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Хӑюсенчен хатӗрленӗ картинӑсем, пушӑтран ҫыхнӑ хатӗрсем, тимӗртен туптанса тунӑ япаласем, илемлӗ савӑт-сапа куҫа илӗртеҫҫӗ. Вырӑнти пултарулӑх ушкӑнӗсем юрӑсем шӑрантарса хӑнасене тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйларӗҫ. Юлӑхсем ҫирӗп пулччӑр, вӑрӑм кун-ҫулӗ вӑрӑм пултӑр. Тавтапуҫ. Чӑваш Енӗн кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансемшӗн уяв уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Республика кунне паллӑ тума пурте Шупашкара килеймеҫҫӗ. Кивӗ Эйпеҫре Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем 27-мӗш фестивальте иртрӗ. Унта кӑҫал Раҫҫейри 25 регионтан тата Беларуҫпе Болгаринчен пултарулӑх ушкӑнӗсем килсе ҫитрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Улатӑр тӑрӑхӗ кӑҫал ҫак хисепе тивӗҫлипе ҫӗнсе илнине палӑртрӗ. Район ҫыннисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Республика кунӗ улатӑрсемшӗн социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсем уҫӑлнипе те асра юлӗ. Кивӗ Эйпеҫре ача-пӑча валли кану паркӗ, Ичикс ялӗнче фельдшерпа акушер пунктне хута ячӗҫ. Унсӑр пуҫне районта 10 ҫухрӑм асфальт ҫул сарма пуҫланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова. Чӑваш Республикинчи культура министерстви тата Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институчӗ йӗркеленипе Ясно этноэкологи комплексӗнче ҫамрӑксен регионсем хушшинчи форумӗ иртрӗ. Унта Раҫҫей тӗрлӗ кӗтесӗнчен утмӑла яхӑн яш-кӗрӗм хутшӑнчӗ. Ҫамрӑксем музыка инструменчӗсем ӑсталакан Николай Фомирякова пысӑк кӑсӑкланупа итлеҫҫӗ. Ӑста чӑваш халӑхӗн юрӑ-кӗвӗ культури ҫинчен каласа панӑ май пӗрре кавал мӗкӗртет, тепре параппан пантӑртаттарать е сӑрнай калать. Мари Эл, Мордови, Тутарстан, Чулхулапа Чӗмпӗр аслӑ шкулӗсенче вӗренекен тӗрлӗ халӑх ывӑл-хӗрӗ хӑш-пӗр музыка хатӗрӗ пекки хӑйсен те пуррине асилет. Хурӑнташлӑ халӑх ачисем вӗсен ячӗсем пӗрешкел илтӗннине асӑрхаҫҫӗ, инструментсене каласа пӑхаҫҫӗ. Тӗрлӗ музыка инструменчӗ пулнӑран эпӗ ҫав инструментсене малалла аталантарас шухӑшлӑ пултӑм. Ҫавӑн пек кӑмӑлсем тата ҫуралчӗҫ ман аталантарас шухӑшсемпе. Ульяновскри аграри университетӗнче пӗлӳ пухакан Гулалия Курбанова туркмен хӗрӗ. Уншӑн кунта кашни утӑмра тӗлӗнмелли тупӑнать. Вӗтӗ шӑрҫапа чӑваш эрешӗсем ҫыхма вӗреннӗ чухне вӑл вӗсем туркменсенне питӗ ҫывӑххине курса савӑнать. Пирӗн тухья пек пуҫ калпакӗ вӗсен те пур иккен, Тахья ятлӑ. Хилола Буранова узбек хӗрӗ, Йошкар-Олара вӗренет. Вӑл та форумра ҫӗннине, кӑсӑклине чылай пӗлнӗ. Анатолий Музыкантов ертсе пыракан Сувар ансамбль ачисем ура тупанӗнчен вут кӑларасла ташланипе пурин те чӑваш ташши ташлама вӗренес килсе кайнӑ. Эй, вырӑс, тав тутар, ирҫе, чӑваш, пит хавас, ташша чӑвашла пуҫлас! Ҫамрӑксемпе тӗл пулма Шупашкартан хисеплӗ хӑнасем, пысӑк ӑстасем килсех тӑчӗҫ. Константин Яковлев культура министрӗ, Лев Кураков академик, Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институчӗн ректорӗ Наталья Баскакова яш-кӗрӗмпе куҫа-куҫӑн калаҫса вӗсене аслӑ тусла пурнӑҫра кирлӗ пулакан сӗнӳсем те пачӗҫ. Станислав Юхтар художникпа курнӑҫни вара яланлӑх асра юлмалӑх усӑллӑ пулчӗ. Сӑрӑ ӑсти чӑваш халӑхӗн тӗнчери уйрӑм вырӑнӗ ҫинчен хӑйӗн картинисем урлӑ каласа пачӗ. Форума пуҫтарнӑ ҫамрӑксем хӑнасене тата пӗр-пӗрне хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма та вӑхӑт тупрӗҫ. Янраса ку-ку-кавадать, янраса ку-ку-кавадать. Кайӑк Кайӑк юрриллӗ вӑрман уҫланкинче пурӑнса ирхи зарядкӑра ҫанталӑк хӑватне ӑша илсе ҫӑлран тин ӑснӑ пӑр пек шывпа чӑпӑл туса интернет тӗнчин тулашӗнчи чӑн пурнӑҫ техӗмне туйнӑ ҫамрӑксем чӑваш халӑхӗн историйӗ, йӑли-йӗркипе тӗнче курӑмӗ ҫинчен нумай ҫӗннине пӗлме ӗлкӗрчӗҫ. Этноэкологи комплексӗн ҫаранӗ ҫинче 77 тӗрлӗ сиплӗ курӑк, 30 ытла тӗрлӗ йывӑҫ ӳсет-мӗн. Чи сумли Киремет вырӑнӗнче авалхи пӑлхар йӑхӗнчен тухнӑ чӑвашсем ӗмӗртен хисепленӗ юман. Тем те курса тӳснӗ йывӑҫ тӑватҫӗр ҫула яхӑн ӳсет. Ӑна ытамлас тесен улттӑн тӑрса хӑлаҫланмалла. Наци кухни, асанне сунтӑхӗ, ӗлӗк пирӗн асатте-асаннесем кулленхи пурнӑҫра усӑ курнӑ ӗҫ хатӗрӗсем ҫӗнӗ ӑрушӑн пурте интереслӗ. Курса, тытса пӑхнисӗр пуҫне ӑсталама вӗрентекенсем те пурри темрен паха. Мӗнле кунта уҫӑ сывлӑш, интернет ҫуккӑ, связи ҫуккӑ, ним те. Ман чун, ман чунӑмсем ҫамрӑк питӗ уҫӑлса караҫ те килес килетчӗ. Этноэкологи комплексӗнче ӗҫлекенсем ҫамрӑксен аллейи лартса ӳстерме ӗмӗтленеҫҫӗ. Пӗрремӗш хунава форума килнӗ пулас мӑшӑр лартрӗ. Туркмен каччипе хӗрӗ ҫак пӗлтерӗшлӗ ӗҫе чӑваш тумӗ тӑхӑнса тума кӑмӑл турӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Корсаков. Халӗ пӗчӗк тӑхтав, реклама, ун хыҫҫӑн кӑларӑма малалла тӑсӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Организации требуется мебельщик с опытом работы и дизайнер мебели. Заработная плата своевременная. Телефон 37 30 68. ССК Чебоксарский предлагает железобетонные изделия всех видов. Телефон 506 304. Забери бесплатно масло для волос Magic Oil на островах красоты Леката Professional. Лада Веста Кросс. Создана быть уникальной. Только в июне с выгодой до 80 тысяч рублей в Новочебоксарске. Чебоксары Лада. На Ямал требуются разнорабочие на строительство автодороги. Заработная плата от 65 тысяч рублей. Телефон 8 908 305 71 37. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Компания «Холодсервис» предлагает услуги по замене уплотнительной резины на холодильное оборудование. Договор и гарантия на все работы. Телефон 83 52 59 99 15. Автопробег спецтехники на базе ГАЗ в пути. Компания «Луидор» совместно с «Палфингер» посетят 9 городов и представит 6 видов спецтехники на базе ГАЗ. Уже 26 июня автопробег пройдет в городе Чебоксары. Ждем вас! В Ленинградскую область требуются рабочие строители. Телефон 8 927 849 63 59. Совет салтакӗсене Чӑваш Енре йышпа пытарнӑ масар ҫинчен ҫӗр тултарнӑ 21 енчӗке Мускав ҫывӑхне илсе кайма хатӗрленӗ. Асӑну тӑпри ҫарпа патриотла акци Раҫҫейри кашни регионта тата ҫӗршыв тулашӗнче иртрӗ. Унта пухнӑ тӑпра Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 75 ҫул ҫитнӗ тӗле уҫма палӑртнӑ ҫар вӑйӗсен тӗп чиркӗвӗнче упранӗ. Шупашкарта акцие хутшӑнакансем салтаксен республикӑри чи пысӑк вилтӑприсенчен пӗринче пуҫтарӑнчӗҫ. Июнӗн 22-мӗшӗ тата майӑн тӑххӑрмӗшӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗшӗн Юрий Дмитриевич Петровшӑн чи пӗлтерӗшлӗ кунсем. Ҫулӗсене пӑхмасӑр вӑл фронтран таврӑнайманнисене ятарласа асӑнма килет. 1942-мӗш ҫулта ӑна салтака кайма ят тухнӑ. Хӗвелтухӑҫ тата виҫҫӗмӗш Беларуҫ фрончӗсене лекнӗ, Кёнигсбера илнӗ ҫӗре хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӗве туптама хамӑра шеллемен, ҫӗршыва хӳтӗлесе пуҫ хунисем те тинех канлӗх тупаҫҫӗ, тет тӑхӑрвунваттӑри ветеран. Асӑну ывӑҫӗ акцие хутшӑнакансем Богдан Хмельницкий урамӗнчи кивӗ масарта пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта вӑрҫӑ ҫулӗсенче Шупашкарти госпитальсенче сурансене пула пурнӑҫран уйрӑлнӑ салтаксене пытарнӑ. Палӑк ҫинче 83 ҫын ятне ҫырса хӑварнӑ. Юнашарах тепӗр палӑк. 1988 ҫулта кунта Шупашкар ҫамрӑкӗ Юрий Колпинский радист канлӗх тупнӑ. 1943 ҫулта вӑл Баренцево тинӗсӗ хӗрринче паттӑрла пуҫне хунӑ. Шыравҫӑсем унӑн шӑмми-шаккине тупиччен салтак 45 ҫул хыпарсӑр ҫухалнисен шутӗнче пулнӑ. Чӑнах та вӑл пирӗн Шупашкар каччисенчен вӑрҫӑ хыҫҫӑн шыраса тупса кунта илсе килнӗ, килсе пытарнӑ пӗрремӗш ҫын. Аслисемпе пӗрле ачасем те вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнма пуҫтарӑннӑ. Ҫитӗнекен ӑрӑва тӑнӑҫ пурнӑҫ парнеленисен шухӑш-кӑмӑлӗпе тата тӗллевӗсемпе паллаштарасси пирӗн тивӗҫ пулнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче Шупашкарти госпитальсенче сурансене пула пурнӑҫран уйрӑлнисен вилтӑпри ҫинче пӗр ывӑҫ ҫӗре ятарлӑ енчӗке хураҫҫӗ. Кайран ӑна ӗмӗрлӗх упрама гильзӑна вырнаҫтараҫҫӗ. Пирӗн асаттесем аманнӑ пулсан та вӗсем парӑнман, ҫапӑҫнӑ. Ҫав питӗ вӑйлӑ вӑрҫӑ машинине хирӗҫ першӗн ҫапӑҫнӑ. Вӗсем ҫана ҫапҫа ҫӗнтерсе илмен пулмасан, ун чухне тӑшман действительно ӗнтӗ питӗ вӑйлӑ пулнӑ танлаштарсан, историпе пӑхсан ӗнтӗ. Хӑраман, першӗн ҫапӑҫнӑ, пуҫне хунӑ. Мӗнле манма пултаран? Пирӗн чӑваш халӑхӗ нихҫан та сутуҫӑсем пулман, сутӑнчӑксем. Вилсен те вӗсем, пӗлеҫҫӗ вӗсен, кайран шыраса тупаҫҫӗ или манмаҫҫӗ вӑл ҫынсене. Вот ҫавӑн пек пирӗн чӑваш халӑхӗ хӑйсен паттӑрӗсене пӗлет. Республикӑн ытти ял-хулинче те салтак вилтӑприйӗсем ҫинчи ҫӗре енчӗксене ярса хатӗрлерӗҫ. Чӑваш Енри вунтӑватӑ муниципалитетра, ҫав шутра эвакогоспитальсем пулнӑ хуласенче, Улатӑрпа Ҫӗрпӳре тата Ҫӗмӗрлере ҫак акци иртрӗ. Пирӗн республикӑран 208 000 Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑра хутшӑннӑ. Вӗсенчен ҫурри ытларах таврӑнайман. Вӗсен тӑванӗсем пур, ывӑлӗсем, ачисем, мӑнукӗсем пур. Вот вӗсем унта кайса вот хӑйсен унта тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе вилнӗ тӑванӗсене асӑнса чечек кайса хума пултараҫҫӗ. Ҫывӑх кунсенче тӑпра тултарнӑ енчӗксене Мускав ҫывӑхне илсе ҫитерӗҫ. Унта вӗсем тепӗр ҫул хута каякан ҫар вӑйӗсен тӗп чиркӗвӗн истори комплексӗнче упранӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Екатерина Янгалакова. Авалтан пыракан ҫӗр ӗҫченӗсен уявӗ ҫиччӗмӗш хут тӗрлӗ регионта тӗпленнӗ чӑвашсене Шупашкара пуҫтарчӗ. Хӗрлӗ тӳремре Акатуй кӗрлерӗ. Унта камсем хутшӑннине тата хӑнасене мӗнле, мӗнпе сӑйланине манӑн ӗҫтеш Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Мӗн ӗлӗкрен чӑвашсем ака-суха вӗҫленсен Акатуйра савӑнаҫҫӗ. Ҫапла майпа халӑх ҫӗр ӗҫне хисепленине ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланнине палӑртнӑ. Республикӑна юрӑ-ташӑ тата спорт уявне Раҫҫейри вунултӑ регионтан 23 пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитнӗ. Пӗтӗмпе виҫҫӗре яхӑн ҫын. Акатуй чӑвашсен ӗлӗкхи йӑли-йӗркипе уҫӑлчӗ. Пуҫтарӑннисем вӑйӑ картине тӑчӗҫ, алран кайми юрра шӑрантарчӗҫ. Сцена ӑстисем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ, ташларӗҫ, юрларӗҫ, такмаксем каласа савӑнтарчӗҫ. Уйрӑмах ҫак уява республика тулашӗнче пурӑнакан ентешсем кӗтеҫҫӗ. Эпир Самарской облаҫран килнӗ. Пӗрремӗш ҫул килместпӗр эпир уже. Иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш ҫулта килетпӗр. Хатӗрлентӗмӗр малтан областной мероприятие. Унта пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. И ҫавӑнпа вот теперь савӑнсах ҫак коллектив, пысӑк коллективпа килтӗмӗр. Ҫӗнрен ҫӗнелсе пынӑ пилен килсех тӑрас килет, мӗншӗн тесессӗн ҫакна каласа парас килет. Если эпир чӑн чӑваш пулсассӑн, чӑваш чӗлхине упраса парас тесен, чӗре урлӑ кӑларсассӑн эпир чӑн чӑваш пулатпӑр. Если эпир хамӑр чӑваш чӗлхине упрамасассӑн, эпир чӑваш та пулас тесе каласа парас килет ман мӗншӗн тесен. Эп ҫавӑнпа ҫак мероприяти вӑл пӗтӗм тӗнчери пӗтӗм мӗне уява пухать. Сӑмах май, ентешсем тӗрлӗ регионсенче чӑвашлӑха аталантарас тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак уява эпир хаваспах кӗтсе илтӗмӗр, хаваспах савӑнсах килтӗмӗр Шупашкар хулине. Мӗншӗн тесессӗн Питӗр хулинче эпир тунсӑхлатпӑр чӑвашлӑхшӑн. Чӑваш юррисене юрлатпӑр, ташлатпӑр, ачасем сӑвӑсем те калаҫҫӗ. Аслисем те пирӗн ушкӑнра пур. Ушкӑн, ачасен ушкӑнӗ Асамат, аслисен ушкӑнӗ Юрату. Питӗр хулинче тата Ленинград тӑрӑхӗнче эпир хамӑр чӑваш культурине кӑтартса ҫӳретпӗр. Ытти нацисене чӑваш пуррине кӑтартатпӑр. Культурине кӑна мар, пирӗн унта музей та пур. Музейри япаласене, чӑваш тумтирӗсене, чӑваш чашӑк-чирӗкӗсене эпир кӑтартса, пӗтӗм япаласене кӑтартса ҫӳретпӗр. Чӑваш халӑхӗ хӑнасене яланах тарават кӗтсе илнӗ. Хальхинче Акатуя пуҫтарӑннисене хуплупа сӑйларӗҫ. Кукӑле кӗнеке евӗр хатӗрленӗ. Вӑл 300 кило йывӑрӑш, тӑршшӗ 30 метр. Ӑна пӗҫерме темиҫе кун кирлӗ пулнӑ. Наци апат-ҫимӗҫне кашни астивсе пӑхма пултарчӗ. Халӑхӗн авалхи йӑли-йӗрки Акатуйӗнче кӑмакара яланах тӗрлӗ тӗслӗ какайран шаркку туса ҫинӗ. Вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑм пулнӑ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн шарккуйӗ пиҫиччен. кӑмака трубинчен питӗ вӑйлӑ тутлӑ шӑрш тухатчӗ. Слехе тӳрех юхма пуҫлатчӗ. Халь те эп кунта килнӗ килмен, кукӑль шӑрши тӑрать. Ачалӑх аса килет, пурӑнассӑм килет, юратассӑм килет. Малашне те тата ырӑ ӗҫсем тӑвас килет. Тӑван халӑх йӑли-йӗркине манӑҫа кӑларас мар, ҫамрӑк ӑрӑва чӑвашсен пуян культурипе паллаштарас тесе ҫак уява ҫулран-ҫул анлӑ ирттереҫҫӗ. Акатуя пуҫтарӑннӑ ушкӑнсен ертӳҫисем ҫак хӑюсене пӗрле ҫыхса хӑварчӗҫ. Ҫапла майпа малашне те тӑван чӗлхене упрассине, хӑйсен тӑрӑхӗсенче чӑвашлӑха аталантарассине ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов. Ҫак кунсенче Минск хулинче иккӗмӗш Европа вӑййисем иртеҫҫӗ. Унта чӑваш спортсменӗсем те палӑрнӑ. Шупашкарти «Спартак» спорт шкулӗнчи инструктор Елена Бондарева самбо енӗпе ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Минскри спорт керменӗнче кӗрешӳ хӗрӳ иртрӗ. Арҫынсемпе хӗрарӑмсем наградӑсен 18 пуххишӗн тупӑшрӗҫ. Кашни виҫе категорийӗнче рейтингра пӗрремӗш пулнӑ сакӑр самбист вӑй виҫрӗ. Чӑваш Ен чысне ҫӗршывӑн тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ Елена Бондарева хӳтӗлерӗ. Раҫҫей, Европа тата тӗнче чемпионӗ ята тивӗҫнӗскере ылтӑн илме ҫӑмӑлах пулмарӗ. Ҫӗршывӑн тава тивӗҫлӗ тренерӗн Сергей Бересневӑн вӗренекенӗ чӗрӗк финалта Франци спортсменне ҫӑмӑллӑнах парӑнтарчӗ. Румыни чысне хӳтӗлекенпе вара тупӑшу самай йывӑр пулчӗ. Финала Елена кӗрешӳ пахалӑхне шута илсе кӑна тухма пултарчӗ. Унта вара 2-0 шутпа Украинӑри Анастасия Новиковӑна ҫӗнтерчӗ. Ҫавӑн пекех Беларуҫре иртекен Европӑри иккӗмӗш Олимп вӑййисене Чӑваш Енрен Владислав Полешов гимнастпа ирӗклӗ мелпе кӗрешекен Мария Кузнецова хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсене те ӑнӑҫу сунатпӑр. Малалла ҫанталӑк ҫинчен ун хыҫҫӑн ирхи тӗпел кӑларӑм пӑхма сӗнетпӗр. Марина Карягина патӗнче хӑнара чӑваш халӑх музыка инструменчӗсене ӑсталакан Николай Фомиряков пулӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыр ыранччен сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.